D'accord, merci. Lisa, tu as fait le compte? On est 11, y compris moi. 5 gamins et 6 filles, plus 4 parents, 2 chauffeurs, une perdrix et 2 ratons laveurs. Ça va, c'est pas le moment. Run, run, Rudolph. Randolph ain't too far behind. Run, run, Rudolph. Santa's gotta make it to town. Santa make him hurry, tell him he can take the freeway down. On y est presque. C'est par là. Feeling like a miracle. On arrive. On a raté l'avion. À 10 secondes près. Oh, tu sois Louis. Super. Allez-y, moi je préviens les hôtesses que vous êtes tous calmes. Merci. Run, run, Rudolph. I'm reeling like a merry-go-round. Bon, les enfants, vous restez en classe économique et nous, on va en première. 4A et 4B. Merci. Je vais prendre vos vêtements. Ici, messieurs, dames. Champagne. Oui, C'est et gratuit. après le départ. Oui, bien sûr. C'était moins une. J'ai du mal à y croire. Ah, j'espère qu'on n'a rien oublié. Mais pourquoi avoir retiré votre costume? Allez le remettre. Oh, je suis terriblement désolée, j'ai cru que vous étiez notre Père Noël. Votre Père Noël est complètement ivre. Oh non! Et c'est scandaleux. Comment vous êtes présenté cet individu à vos enfants? Vive le vent, vive le vent, vive le vent. Vous savez que c'est interdit de boire de l'alcool. C'est un homme à froid, madame. Il faut quelque chose pour se réchauffer. Je vais te réchauffer, moi, mais à coup de canne, mon gaillard. Mais qu'est-ce qu'il a, Julien? Allez chercher du café noir, allez beaucoup. Bien, mademoiselle. Avec un nuage de lait. Avec plaisir. Quel service. C'est du vrai cristal, la Ah oui. classe. Ouais, ouais. Va le chouraver. Tiens, Franck, vas-y, prends le mais vite. tu es fou. Franck, allez, remets le verre en place. Champagne. Oui, oui. Voilà mon verre. Un petit peu. Merci.